le guignon. Au-dessus du bétail ahuri des humains, bondissaient en clarté les sauvages crinières, des mendieurs d'azur, le pied dans nos chemins. Un noir vent sur leur marche éployée pour bannière, la flagellait de froid tel que jusque dans la chair, qu'il creusait aussi d'irritables ornières. Toujours avec l'espoir de rencontrer la mer, il voyageait sans pain, sans bâton et sans urne, mordant au citron d'or de l'idéal amer. La plupart râla dans les défilés nocturnes, s'enivrant du bonheur de voir couler son sang. Ô mort, le seul baiser aux bouches taciturnes. Leur défaite, c'est par un ange très puissant, debout à l'horizon dans le nu de son glaive. Une pourpre se caille au sein reconnaissant. Ils tâtent la douleur comme ils tâtaient le rêve. Et quand ils vont au rythme des pleurs voluptueux, le peuple s'agenouille et leur mère se lève. Ceux-là sont consolés, sûrs et majestueux, mais traînent à leurs pas sans frère combat-fou, dérisoires martyrs de hasard tortueux. Le sel pareil des pleurs ronge leurs douces joues. Ils mangent de la cendre avec le même amour, mais vulgaire ou bouffon le destin qui les roue. Ils pouvaient exciter aussi comme un tambour la servile pitié des races à voix terne, égaux de Prométhée à qui manque un vautour. Non, vil et fréquentant les déserts sans citerne, ils courent sous le fouet d'un monarque rageur, le guignon, dont le rire noué les prosterne. Amant, ils sautent en croupe à trois, le partageur, puis le torrent franchi, vous plongez en une mare, et laisse un bloc boueux du blanc couple nageur. Grâce à lui, si l'on souffle son bucsin bizarre, tes enfants nous tordront en un rire obstiné, qui, le poing leur cul, singeront sa fanfare. Grâce à lui, si le nord n'a point un sein fané, par une rose qui nubile leur allume, de la bave luira sur son bouquet d'années. Et ce squelette nain, coiffé d'un feutre à plumes, et botté, dont l'aisselle, pour poil vrai des vers, est pour l'infini de la vaste amertume. Vexés ne vont-ils pas provoquer le pervers? Leur rapière grinçant suit le rayon de lune, qui neige en sa carcasse et qui passe au travers. Désolés sans l'orgueil qui sacre l'infortune, et tristes de venger leurs os de coups de bec, ils convoitent la haine au lieu de la rancune. Ils sont l'amusement des racleurs de rebec, des marmots, des putains et de la vieille engeance, des loqueteux dansant quand le broc est à sec. Les poètes bons pour l'aumône ou la vengeance, ne connaissant le mal de ces dieux effacés, les disent ennuyeux et sans intelligence. Ils peuvent fuir, ayant de chaque exploit assez, comme un vierge cheval écume de tempête, plutôt que de partir en galop cuirassé. Nous saoulerons dansant le vainqueur dans la fête, mais pourquoi n'endossez pas, ces baladins, d'écarlataille en hurlant que l'on s'arrête? Quand en face, tous leur ont craché les dédains, nul est la barre de Mauba priant le tonnerre. Ces héros excédés de malaise badin vont ridiculement se pendre au réverbère.